Ngibingelele ngane zakwethu, ngibingelele kini nonke endla nasezantsi. Bafowethu, ngike ngabuka le mistake eyenzeke izolo ekugcine kungena igoli okube iphutha nje elikhulu kubadlali bey'mpufana lapho esikhala khona ngoPeterson. Sikhala kufanele siphinde siyibheke ngaleli hlangothi-ke futhi ngeke ngayibuka kahle ngay'nika isikhathi. UPeterson le bhola uthathe waletha kuMoleisane as i-build up yokudlala ukuthi liyaqala, yabo. UMoleisane ngicabanga ukuthi naye kumele ayi-blame lapha, yabo. Bobabili ngiyakhala ngabo. UMoleisane ebene-chance eningi yokudlala ibhola adlalele uMoodi. Nangu uMoodi lo la ezansi, yabo. uMoodi nangu la ezansi. Noma alise lesa space lesi esikhulu lesi esilapha, angalisi ngqo epalini, yabo. UPeterson yena udlisile kakhulu la, kodwa uPeterson akasiye i-ball player, yabo. So vele uzodinga ama-touches amaningi ebholeni ukuze alikhiphe, yabo. Akufani nomuntu ojwayele ukudlala ibhola ozoba nama-touch anengqondo ebholweni before alikhiphe. Yena ebenama-touch angenayo ingqondo, yabo. So uMoleisane ebene-space esikhulu ukuthi ibhola alilethe la or alikhiphe naye, ngoba number two, igrawundi leli bedlala kulo igrawundi ebelimanzi, yabo. Belimanzi kakhulu, imvula futhi ibina, yabo. Ngicabanga ukuthi nje naye uMoleisane lapha usiphuzile, bekumele ngalisa ibhola emuva, bekumele ibhola alilethe la lidlale li-build or alilahlelele ngaphandle, ibhola liqale kabusha, yabo. And bebesabanda and yabona lo mjida lo wento e-blue useduzane vele, ugade vele ukuthi uMoleisane le phasi ayiseleke ku-goalkeeper ukuze yena azogijimela ukuthi aprese u-goalkeeper. Nangempela lokho ukwenzile, yabo. So nje bobabili mina ngithi bayidlisile iy'mpufana bobabili kule goli leli, yabo. Kule goli leli ngoba uMoleisane bekumele athathe ibhola alikhombe phambili or anikeze uPulemoodi i-attack iqale, ku-attack kuyiwe phambili. Kodwa-ke hhayi, sekudlulile ngane zakwethu. Bengithi nje angikuveze lokhu ukuthi singakhali ngoPeterson yedwa lapha. Naye uMoleisane ube naso isandla esikhulu futhi, esikhulu. Kodwa-ke hhayi, akukho esiyokusho, yabo. Sekonakele amanzi angenile endlini, inja iwadlile amaqanda. Sekonakele ngane zakwethu. Danko.